bai awor stop para un tiki aki nan nos ta bai realisa oracion ta casi mas adelante nos ta bai haci nos di shete oracion y gradici na Dios. Danki pa tur cosa ku el a hasi na nos bida. Anto nos ta bai, Pastor Joe ta bai realisá e di seis orashon, ta bon? Anto a tene seta aki kada petishon aki. Anto nos ta bai awor hasi e di seis orashon. Aki ta e petishon, por fabor Pastor mustra akinan. Kontra envidia. E pueblo di Dios ta bai vense tur envidia. Por fabor Pastor. O Dios, den nomber di Hesus, akinan nos ta, mi Dios, den e fe, pasobra nos no ta bai hala atras, Señor. Nos ta sigui den e fe i nada ni nadie, Señor, ta bai kita esei for di nos. Kada persona, mi Dios, ku ta akinan, kompañá nos den orashon ku kada pedido, kada nomber ku nos tin akinan, Señor. Bishita nan unda ku nan ta, Señor. Ku bo angelnan por yega, podisé nan ta riba kama, podisé nan ta trahando, unda ku nan ta awor aki, Señor, ku bo poder por mishi ku nan, Señor. Ranka, mi Dios, e tristesa, e tranka, e enfermedat, tur kos malu, Señor. I ku pa medio di fe, mi Tata, e bendishon di Señor por yega. Nos ta konsagrá un bia mas e zeta, nos ta bendishoná kada persona, bo pueblo, unda ku nan ta ta risibí e bendishon den nomber di Kristu Hesus. Amén. Danki, Señor. Amén. E viktoria ta di e pueblo di Dios. E seta ta konsagrá un biaha mas i awor nos ta bai sigui dilanti pa nos finalisá nos kaminata di orashon i e di shete orashon. Mi tin sigur ku e viktoria ta di e pueblo di Dios. Aki e seta. Sigui. Amén, pastor.